Hola castigados, este set de keycaps lo mostré en el montaje del teclado Custom Púrpura. Tenía pendiente su vídeo exclusivo de review. Los keycaps son los PVT Fans Purpurite. El fabricante es PVT Fans, propiedad de KVD Fans. El empaquetado es bueno para el transporte de los keycaps y muy práctico para almacenar varias de estas cajas. Nos incluyen unas pegatinas de minerales y gemas para poner en unos keycaps reetiquetables incluidos en el kit base. Son dos bandejas, la primera con las teclas esenciales y la segunda con alternativas, las reetiquetables y nuestros amigos los enterizo. Las compré y recibí en marzo de 2023 por $77 en KVD Fans, con impuestos y envío realmente 117 €. Actualmente están disponibles también en el vendedor europeo Keygen. El diseñador del set es SM Designs y está inspirado en el mineral llamado purpurita. Un set bonito, llamativo y de tonos morados oscuros, aunque según la iluminación en ocasiones se puede ver o captar por las cámaras como más claros. Este es el kit base latín y también existe el kit base hiragana con subleyendas en japonés hiragana. La calidad de los keycaps es muy buena, son perfil cherry de ABS grosor 1,5 mm y las etiquetas impresas por doble inyección. De la caja a la mesa, conjuntado en su entorno. Su superficie es agradable al tacto con cierta rugosidad muy similar a los keycaps de GMK. La verdad es que los keycaps ABS de PVT Fans los recomiendo. Test al escribir, aunque los switches clicky acaparan el sonido. Apoya al canal dando like al vídeo y suscribiéndote. Hasta el próximo castigo.